ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapawan, Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ibagta nakapasyar ka, anak. Oh, apay analiday ka. Manipod nagden na kayo iti asawam, kanayon ka analiday, anak ko. Kastoy sa tinaytulag anak ya asawa adin na oras nanang. Intulag naktumot ididay di tata ngayon pa asawa ka ni Dennis. Aging ga ka di ita, nga dansingin nga anak yaw. Kat saan mo pa'y anasursuro nga inayat ni Dennis, anak? Kasano ko maamasursurok nga ayatan ti tao anaungat. Imot, sakit man nangimon nanang. Naimot kan man nangimon kadipay, aging ga ita. Nainak makitsenda, kwentaan na dagiti magastok. Diyak pa'y magatang ti kayat ko agatangan nang. Ay, lading itak tinapasamak, anak ko. Naturay nga min idinitatang mo. Saan ko ama ipapilit ti kayat ko? Agbiro kak mamat ti trabaho, tapno adamat kabukbukudak a kwarta. Kwarta nga tati biro kam, wano? Dennis, kasapulak ti kwarta, tadinak matikan. Itatakayat kong agbirok iti trabaho, apay nga iparit mo. Agyan kalangan dito balay. Amangan pa'y kit di, no sa balilangan ti aramidam. Apay akasta ka. Awan na pulos pa nagtalak mo kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agyan ka dito balay. Awan pa'y ganas ti kastoy a klasin ti asawa. Makapadismaya. Langgay ko ti saritaan nyo iti asawam. Maipapanitian niya, dad. Husto ti imbagam ngagyan lang niti balay. No trabaho ti sapulan na, ano mat ti trabaho niti balay? Isu nga imbagak, asaanan nga agbiro iti trabaho, dad. Amangan pa'y kit di, no makasarak iti sabali a lalaki. Asino nga iti aglaba, agdalos, kan agluto niti balay, no adda trabaho na. Isu nga rodadyak pinalubusan amapan agbirok iti trabaho na. Nasayaan. Iso nga rod nga iso tinangipasawaan mikan ka, tapno adda agtrabaho niti balay. Nakita nga min ni mamim ti kinagagat na. Si kamot na tama rin, Jenny. Apay nga da ka mat dito'y tiyandaan pare. Saan mo ka di akadwa ni Dennis? Saan? Adala na kaiba una. Ada ka di ibagam kenkwa na, mare? Saan mo ko mga ibagbaga nagkita ta dito'y tiyandaan pare? Ha? Apay ka di, mare? Ada ka di dakas na no nagkita ta di tiyandaan? Ha? Awan dakas na kadata. Ngam no ni Dennis, dakas man ang ti may bagana. Apay ko maadakas. Narulit ti panagpampanunot ti asawak pare. Ibaganan tumanan anak isin narakakkan ka. Kumusta rin iti ubin, pare? Nabayag ajak pimasyari di balayo. Nasaya at damot pare. Hindi mo na tinasidag kanyak. Ngam ni Lisa, kat kaslanas asidag ka ni Jenny. Talaga kasta ti ubing, pare. Adda na asidag iti ama, adamat na asidag iti ina. Nalabit. Ang mas dawak man wapay. Anya ti pagsidaawan, pare? Kuna ti maestrada kan kaaruba, anasingsingpat kanon ni Lisa ngam ni Mona. Ni Lisa tinaudi arimwar, saan ka di? Waan pare? Diyak man mo na agpaiso ti kunara iti babakat. Ha? Anya ti kunada pare? Diyak ano umuna arumwar, natangtangsit, tay di adda pa idiyaw nagtityan. Induron na di maysa, tapno iso ti makauna arumwar. Anya? Ay na, sa umanan dagiti babakat, nga ado ti at-atang na. Kwarta man, mami. Mabanak ije pagadalan. Ngam awanan tinted ni daddy a kwarta kiti kalman. Sorry anak. Awan mat kwartak. Ada ka ni daddy ti kwarta. Anya matan.
Saan ka di nga impampaminsan nga inted na ti 1 week allowance yo? Nagastos ko nga rodan, mami. Basit ti kwarta kita. Sursuruam ti agimpan, anak. Madi ti nagastos launay. Kababain mat ka dagiti barkadak. Nukas la pimpi manak amakita da. Sige, inakon. Awan matita jo ang kwarta. Ada pilpilihan ni Mona nga anak ko. Di na la matultulad ni Lisa kasingin na. Ina ko ni pagadalan, mami. O, apayasan kayo ang nagkuyog ka ni Mona. Kapkapan na. Dinalusak pa'y nga minji banyo ang nagdigusan mi, mami. Kaasi kamot, no si kapay timang dalos. Mapan ka nga rodan. Tapno saan ka amala daw, anak? Nasa papay mo't, mami. Dakda kayo manin dito'y balay. Ta nakitak arimor ni Lolo Carlo. Naruwama kun ngagbat-bati ngagmay-maysa, anak. Madamag ko man. Ada ka ti pa'y kwartam? Apay adumaw dawat ni Mona iti kwarta. Adda pa'y matchainted ni Daddy a kwartami, mami. Adda pa'y. Utangak man ti daddo ma kwartam. Itid kon to ija balay. Saan ko mat ngayon tugot ti kwarta, time batik? Apay, di kwartam ngay. Awan nga rodan ti kwartak. Nagastos ko na. Tada nang igatangak. Agpada matinted ni Daddy kadata a kwarta ah. Imot kakit di Di ka pa'y agpautang. Saan ko mat ngarot ngayon tugot ti kwartak? Sa maysa, nalpasan ti reses. Ingatang kon iti ka nagjain tugot ko. Imbag pa'y siguro no sa balit ti pagutangak. Saan asika? Saan ka nga min agastos ah? Maibo sa dagos ti kwartam. Panawan ka man laengan. Imot. Apay nga tasang ngagpada ti kababalin ti anak ko, nanang. Babalin nga imalakan ka na singpet ni Lisa. Imalamot ni Mona iti amana. Nung amin kanayon ko abagbagaan, agpasugnod. Ibaga na nga apay ka nung nga isulaang ti makitkitak. Ala, basta saan ka lata maumuma amang bagbagakan kwa na anak ko. Ibaga na nga apay ka nung asan ko abagbagaan ni Lisa. Katusto ti aramidan na. Kaadwan ama nagpasugnod adi na kaya ti pabagbagaan. Isuda ti maiwawa. Day ta ti pagdanagak, nanang. Diyak kayat ang maiwawa ti anak ko. Imbagman ta nakaumay ka dito'y balay mi, gayam. Naamwak ti sa Adam dito'y balayo kayam. Awisan ka kuma, tawan kadwak iji trabaho. Ijay ka di pa'y opisina ti insurance ti ayan mo, gayam. Wan gayam, kasapulan mi ti clerk ijay. Amok akabailam, tanalaing kamet. Kayat ko, ngam amangan no saan manan akayat ni Dennis. Awan kalintagan na amang ikulungkan ka. Nang runa, tadi namot maitad ti masapul mo. Imbag ta simmangpet kan. Kagapgapo ni Sheena dito'y balay. Anya ti mayanday di agayim mo? Agkasapulan da kanu iti clerk ija opisina da. Anya ko man wag kasapulan da. Apay paylaeng nga imay na imbagakan ka. Kaya't naasyak kumati kadwa na ijay. Palubusan na kuma. Tapno adamat trabaho. Kabaalam ka di apagiddanan ti trabahom dito'y balay, kan trabahom ijay? Damagak man kan ka. Inasawa na ka di. Tapno adda para trabaho dito'y balay. Tapno adda agserbikan ka. Day ta ti pagrebangam kas asawa. Pinanagnagam nga inasawa nak. Takasapulam ti babae iti biyag mo. Saan ka di? Mapanak ijay opisina inton bigat. Palubusam ka din agtrabaho ti asawam? Kunana nga awan karbangak amang ipupok ken kuana dito'y balay. Tasaan ko kanumat nga ikikan iti kwartana. At dalakit din ang sugsog kan kuha na. Tanaturad mo't na sumungbat. Mas daawak nga rod. Naturad maten.
Saan ko kanumat ang maitid amin ang masapol na? Padasan tapaya kigtutan. Maring agbaliw ti panunot na kat saan na mapanagtrabaho. Wandad, Jack kumakayat ang mapanagtrabaho numabalin. Imbagman ta nagpasyar kayo dito'y balay, nanang. Di kayo mo't ngamin mapmapana di ijay balay kadagiti ubeng anak ko. Makumikom da ngamin kadagiti homework da, nanang. Ay wun gayam, naibagamot kanyak ni Sheena nga agkasapulan da kano iti clerk. Imay ka di ditoy. Wan, nanang. Imbagak matday ta ka ni Dennis. No di nakpalubusan, ikak iti kondisyon. Anya ti kondisyon mo. No maitad na kanyak ti sweldok iti serkak ko mga opisina, saan akon nga agtrabaho. Itaman pa'y ang nakasukat ka. Agreportak iti opisina, Dad. Damagak no kaano ak amang rugi nga agtrabaho. Apay, pinalubusan nakakanin ni Dennis. Adamat karbangak nga agtrabaho, Dad. Diyo kumamot ipaidam day ta akarbangan. Kasano ti pagribingam diti balay? Ipalabak dagiti lalamaan, Dad. Agdalusak, sakbay asumre ka. Lisa, awit naman day ti bag ko. Tamapantan iti pagadalan. Anya? Tulungak pa'y ni mami nga agdalos. Sakbay ang mapanak ag eskwela, tanasapa pa'y mo't. Amin matlangit din nga ibagak. Di nakpagustuhan. Adamat bag kong awitak, saan ka di? Anya nga iti awitam? Apay nga agdamag kapay laang. Anya kumangay, no adawitam. Oh, anya ka niday ta pagsumsumlangan yung agkabsat. Dahito man na Lisa, nagsadot. At dala iparamit ko kunkwana, ngam di na kayat. Anya ka diday, Jai Lisa. Umuna ka no ni pagadalan, mami. Ngam siya ka no ti mangawit iti bag na. Oh, apay nga ipaawit mo tibag mo, iha. Awitam tibag mo, taawitan naman tibag na. Apay akanayon yung nga isakit day ta Alisa, mami. Inak man laangan. Ne, apay nagsangsangit ka mapanagadal, basang. Dangamin mami kan Lisa, Lola. Apay aya, anya ti inaramid dakan ka. Sana kayat ni mami nga ibaon ko ni Lisa. Iso nga minti kayat ni mami. Ipulong kunto ka ni Daddy. Ay, saan mo pa'y nga ibagbaga, apo? Kasaok pa'y damamim, kan ni Lisa. Basta ibagak to kan ni Daddy, Lola. Ay, ang mga noad ang tuman saan apag kinaawatan ng damami kan dadi, imbalasang ko. Basta, ibagak to. Tapno pagungtan ni Daddy ida, Lola. Anak, anya ka di tinapasamak. Agsangsangit mo't ni Mona na panag-eskwela. Ipulong nakakanaw kan ni Daddy na. Anya? Imbaga na nga awitan ni Lisa tibag na. Ngam imbagak nga awitan na, tabag na mat. Ay, madlaw na sakit tinakam na. Ang mga noan niya ti ipulong na iti amana. Unay lakit di ti anak kon. Agaramid sa manan iti saan nga umno. Patyan to lakit din ni Dennis ti ipulong na. Ay, ang mga no day tamanan ti panggapuan ti saan nyo apag kinaawatan ka ni Dennis, anak ko. Parikot mananday to'y nanang. Ay, anya nga tati aramidan ni Dennis, no agipulong jay maysa nga anak mo. Ibagak tipod no anapasamak nanang. Adakin ko na, no asino ti patyan na kada kami kani Mona. Mona, apay nga da ka dito'y dalan. Kan apay nga agsangsangit ka. Damami kan Lisa, Daddy. Irurumandag ka dya balay. Ano? Taapay. Anya tinaramid dagan ka. Imbagak lang mat kan ni Lisa. Ngawitan na tibag ko. Tanasakit ti tiyan ko. Ngam di namat kayat. Imbagamat ni mami ngawitag kano tibag ko. Sana kano nga agibaon iti sa bali.
Nasakit nga rod ti tiyan mo. Ngam apay adida katulungan. Mas patpatgan ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan ang mabalinday tang aramid na? Ala, agawid tan. Taglin nawag kami, iti inayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan ang naragsak ni Jenny iti sidong ti asawa na. Gaputaman ng imon naungat kan kirmat ni Dennis. Adda-anda iti singin nga anak, nasingsingpat ni Lisa ngam ni Mona. Iti may sangal daw, adda impulong ni Mona ken ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Mona Lisa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasakit nga rod ti tiyan mo, ngam apay adida katulungan. Mas patpatgan ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan ang mabalinday tang aramid na? Agawitan, taglin nawag kami iti inayo. Uwan, Daddy. Rumbang asandak nga iruruman. Hindi na po ko ti kwartang. Di nagpay pautangan ni Lisa iti kwartana. Kasanwa na po ka mo ti kwartam? Ang mga nuada na nga na ijabalay, Daddy. Nagpukaw matlatan ijabalay. Anya? Saan anasaya at dayta? Agpukaw ti kwarta, iti unag ti balay? Oh, itaman pa yan, nagkuyog kayo nga agama. Inuray nak, tairuruman nyo kano kan ni Lisa. Iruruman? Apay ko mga iruruman mi, kat kapamilya mi mat. Apay nga rod nga agsangsangit ang naguray kanyak ijedalan. Apay nga idinapukaw na ti kwartana, kat saan kano apautangan ni Lisa. Tay mapan ko mag-eskwela, kayat na nga ipaawit ti bag na ni Lisa. Ngam kunakmat nga awitan na, taawan mat awit na. Agsakit nga rod kano ti tiyan na. No imbaga na ko mga agsakit ti tiyan na. Uray siyak pa'y amis mo tinangitulod kan kwa na. Wano impan ko kuma iti doktor. Asino matinangala iti kwartana? Saan pa'y kano apautangan ni Lisa? Kadamagan ka ni Lisa. Dumaw dawat kanyak, ngam awan mat igam ko a kwarta. Ammom dayta. Agsarita taman, sika, Lisa. Apay adi mo pinautangan ti kabsat mo, napukaw na ti kwartana? Napukaw? Di namat imbaga napukaw ti kwartana. Ti imbaga na, kat nagastos na akadwana ti barkada na. Nagasto na, kunam? When mat, kasta ti imbaga na, Daddy. Saan ko nga intugo ti kwartak iti pagadalan, iti imbaga na nga umutang. No intugot ko, di inikak ko ma. Ijay pagadalan nga umut-utang kan ka iti kwarta? Wan, Daddy. Nalpasan ti recess. Iso ang nagastos kon ti kwartak, iti imbaga na. Saan nga rod ang nagmeryenda, idi reses? Imbaga na mo ta nagastos na kano amin ti kwarta na. Imbagak pa'y, asa nagastos na gastos. Tapno saan na maibos sa dagos ti kwarta na. Nga mariribukan ka, Dennis, iho. Apay ka di? Jakman amo, Dad. Saan nga agsusurot ibagbaga dagiti anak ko? May papaniti? Adda saan daan nagkinaawatan. Ngam ididinamag ko. Kat saan nga agpadat ibagada?
Gagangay lang daytay tagkapsat. Adda saan da pagkinaawatan. Ngamjak kayat nga irurumanda ni Mona, Dad. Awan mat makita ka kasta. Tilang madlaw ko, kit pasaray umuna ni Mona iji pagadalan. Tagdalos pa nga umuna ni Lisa. Kat, ni Jenny nga akin trabaho iti agdalos. Apay asaan nga agdalos? Tultulungan na, sakbay ama pa ni iji pagadalan. Kakuyog ni Lisa ti may sa kadagiti kaadalan mi alalaki. Ay, ala akman ida iti ladawan, babaan iti cellphone ko. Ta ipakita to kan ni Daddy. Ha? Aday ta. Adan ladawan da iti cellphone ko. Ibagak kan ni Daddy, analaing ama ki boyfriend. Bayam di ta, nga uray pagong tanda. Adda ka manan dito'y dalan, iha? Papanam ka di. Inuray ka lang, Daddy. Ngamin, aday pakitakkan ka. Dita cellphone mo? Anya day ta? Diyak pa ibagbaga. Mabit lang, tay pakitak. Ibagamon, tamagmagnata. Mabit lang, Dad. Oh, aday ka, Daddy. Kita mo. Ni Lisa nga adda kadwa na alalaki. Kasta ti aramid na iti pagadalan, Daddy. Ipasakkan ka. Tapno din na mo asyak ti nang ibagakan ka, Sige man nga rod. Bagbagaam, Daddy. Tapno di marwam akanayo na makikuyog kadagiti kaadalan na alalaki. Lisa! Umay ka dito'y! Kartangam! Apay ka di, Daddy. Makapungtot kayong samot. Talaga ang makapungtutak. Ipalawag mo manday ta aladawan. Kitaam. Di mahisa ka dangiti kaadalan mi, Daddy. Dakas ka di? No ibaunda kami amapan agdalos? Anya ti mapanyo dalusan? Imbaon na kami ti maestrami. Adalusan mi kano ti faculty room, Daddy. Adan imo na kakadwaming agdalos ijay. Masapol nga igadyo ti agadal. Igagaad ko mat, Daddy. Ipakitak gayam ti picture ti grades ko, ha? Apay, impakita dan ti cardio. Idi pinagdalos na kami. Nakitak iti lamisaan ti maestrami. Ang nakaparabaw dagiti cards mi. Akin rabaw ti card ko. Iso nga inalak iti ladawan. Oh, atoy kitaan niyo, Daddy. Nagnangatumat, iha. Wan, Daddy, nangato dagiti grades ko. Iha, kaya't kumat ang makitan to ti gradom no ipakita dati cardio. Awan pa'y matimbagada, Daddy. Amangan numabayag pa'y. Dandanida siguro ipakitan ti grades yo. Nagngangato ti grades ni Lisa. Inalaan na itiladawan. Tanakita na ti card na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. No kasta. Nalpasan ti cards mi. Nalapit na kasta. Taapay ang napikturan na ti grado na itirabaw ti lamisaan ti maestrayo. Ay sus. Sapay nagbabati na alak iti quiz kan exam mi. Ni matpari Dennis na dyan. At dasal-sal labayan a babae. Ne, madiday to yan Iso matlagayan nga iparit na ngagtrabaho ni Mary Jenny. Taam ka na nga aramido ni Mary Jenny tikas iter aramido na ita. Aguray ka man, tapikturak ida. Saan nakabas na makita, tanailingadak kadagiti customer dito kantin. Inton mapicture ko ida. Pumanaw akong dito. Sa
Saan ka di amay mayat matdaang tagtrabaho iti opisina, gayam? Wan agayam, adapay namnamaan nga orayan as sweldo no madanon ti katapusan. Imbaglaket di ta nag-resign di sigud a clerk, tanapan iji abroad. Dakila pagyamanak ken ka, tasyak adagos tinalagip mo gayam. Amok nga minti kasasaad mo, tana ibagam kanyak, idi nagkita ta. Nabayaga ko na nagananos iti sidong ni Dennis. Nasingpot ka nga min launay. No siyak tikas jay ti asawa na, nabayagan a pinanawak. Inananusak para iti anak ko. Ngam numadok talak aluklok ko nak. Saan ko nga amo no anya ti maramid ko? Agpaiso ka di analpasen ti grades tayo? Apay nga impasikat mo ka ni daddy dagiti gradong? Saan ko mat nga impasikat? Impakitak. Tapno ipanagnag ko nga igagaad ko ti agadal. Saan ka makiboy-boyfriend? Maartapan kanto iti masakbayan. Saan nagaputan nalalaing ka iti pagadalan? Kat abakan nak iti amin abanag. Pakaragsakak no agbalegi ka iti masakbayan. Takabsat kalakat nga rod, Mona. Imulam di ta panunot mo. Nadurdur asak tungam sika. Sige pakaragsakak ti anyaman abaligim iti biyag. Nga ta? Amangan no kayat mo matanangat nga to kanto iti masakbayan. Ay, awan kasta panunod ko. Ti adda kanyak ita, kat igaod ko ti agadal. Bareng agbaligi akmat iti biyag. Imbag ta nagsabat ta dito, Mare. Oh, kaslada na patad nga ibagam pare. At ibagakin ka. Ngam pangaasim ha. Saan mo nga ibagbaga asyak tinang ibagakin ka? Mangnamnama ka pare. Ibagam no anyaman dayta. Adda ipakitak. Ngam na Jack kayat agura anak ni pare Dennis. Ipakita ko ng pare. Inruar mo mati cellphone mo. Ate Mare. Kita. Ada na kay baga kanyak idinabit kami pa nga ex-girlfriend na dayta a babae. Jack mabalin nga i-forward ken ka. Tamaduktalan na asyak tinang i-forward. Lumakita na ti cellphone mo. Pitsura klangan. Tapno saan na makita ang naggapukan ka pare. Mabalin ka di nga umunaak pa'y nga agawid. Sakbay asumangpot ni Dennis ijabalay gayam. Apay ka di gayam, anya tinapasamak. Nasabat ko ti may sa kadagiti ninong dagiti anak ko. Impakita na tiladawan nga da kasalsal labay ni Dennis a babae. Amamom ka di ti babae gayam? Ada na kay baga kanyak edi nga ex-girlfriend na dayjay. Mga no nabayagan ti relasyon da? Iso ako nam adi mo marik na ti panagayat na kan ka. Nalabit akas tagayam. Kaya rigak ti katulong iti balay na ngam awan matsweldok. Anya nga ro ti planom ita? Kabayatan ngawan pa'y ni Dennis. Pumanawak iti balay mi. Inakalaan dagiti importante agargaret ko. Nay, apay na kita dua adadakkel amaleta. Pumanaw akong dito'y balayo, Daddy. Adamat gayam sa bali a babae iti piyag ti anak yo. Kasano ang amuam nga da babae na? Sana na masapul ang mamuan yo, Daddy. Amuyo ka di, nga da sa bali a babae iti piyag na. Di nakamatbisbisinan ti anak ko. Ngam liniputan nak. Di na may tad amin akasapulan ti pamilya. Pinagbalindakla nga adipan niyo dito'y balayo. Amo ka din ni Dennis, apumanaw ka ito. Agsarita kami to, Daddy. Day, apay anak ko. May kamot nga adagargarat mo. Sana ka mas daw. No apay akatulong titrato ni Dennis kanyak. Saan kat nga asawa? Pag kunaamot anak ko, saan nga ta nagriro kalaan?
Kitaan nyo ti aday ti cellphone ko, nanang. At sa bali a babae iti biyag na. At tuyo. Ay, uunay mo't lang arudan, anak ko. Sana sakit ang tinakam ko ti kaadda ti sa bali a babae iti biyag na. Ti kaunday ti panagtutok ko iti sidong na ti pagsakit ang tinakam ko, nanang. May kasano nga rudan dagiti anak mo. At dadapay laang ijay pagadalan. Dadakkel dan, nanang. No kayat dati umay ditoy. Nasayaat. Adda kadakwada dayta. Hello, Dad. Imawag kayo, mat. Anya ti bagayo. Pimanaw mo't ni Jenny nga dadwa amalet ang awit na. Anya? Tapay ka, no? Amo naman nga nasabali a babae iti biyag mo. Kasanon no maamuan ti asawa ti babae ti may papan ka na kayo. Asino ka no tinakaamuan ni Jenny, Dad? Di na imbaga. Ngam ko na pinagbalinta ka nulay nga adipan nga awan sweldo na. Asino pa yan ita ti mga ramid kadagiti trabaho na di tabalay? Dahita ita ti parikot. Nang runa ti agluto a masapa. Kunakon kat. Ama di ti ibunga ti panagtrabaho na iti opisina. Tadda maamuan na. Ijay nga ta tinakaamuan na. Itinabayagan a sekreto. Lola, apeng adda kayo di tiruwar ti pagadalan? Umay ko ibaga, nga adda ni mami yu iji balay. Pinanawan na ni daddy yo. Ha? Apay a pinanawan na ako na yung Lola. Naduktalan na nga adda sa bali a babae iti biyag ti amayo, apo. Ha? Adakan ka, no ijay balay ti pagawidam. Kasanungay, katawan mo't pagsukatak iti balay yo, Lola. Sumarunukan to lang arudan ijay balay-balasang ko. Wan, Lola. Diyak kaya ti may sinakan ni Mami. Ngam, kasanon no igawid nak ni Daddy, Lola. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Pinapalabas, nakita ni John ni Dennis nga adda kasinsin na labay na a babae nga agturong iti kantin. Inalaan na ida iti ladawan, kat impakita na kini Jenny. Nasair nga rod ni Jenny, kat pimanaw iti balayda. Naamuan mat ni Lisa tinapasamak, babaan kaniapong na a Marta. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasanungay, katawan pagsukatak iti balay yo, Lola. Sumarunukan to lang arudan ijay, apok. Wan, Lola. Diyak kaya ti may sinakan ni Mami. Ngam, kasano no igawid nak ni Daddy? Dayta ti parikot. Ipakamok mat kanimo na tinapasamak. Tapno am muna. Kat amangan no sumurot ka ni mami yo. Anya ti aramidok, Lola. Kaya't ko ti sumurot ka ni Mami. Padasam nga ibaga ka ni daddy yo no anya ti kunana. Wan, Lola. Ibagak daytoy ka ni Daddy. Agpakada ang. Anya aluto daytoy. Sana mauawatan. Natamnay kan sana naimas. Saan ko ang matulad ti timpla ni Mami? Anya ka diti naramidyo. Taapay apim manaw, Daddy. Nauma kada tayon, isu apimanaw. Damagak man, Daddy.
No kadi maduktalan nyo, nga ada sa bali ang lalaki iti biyag na? Saan kayo kadi ang masair? Anya ka dinday ta asasawam. Kayat ko ti sumurot kan kuana, Daddy. Mabalin kadi as surutak ni Mami, inton bigat? Awan ti pumanaw dito'y balay. Laglagi penyo dayta. Apay akayat mo ti sumurot ka ni Mami. Gapo ka di takay kayat na ka? Agpada ta akay kayat ni Mami. No adaman dagiti banag, abagbagaan na ka. Dayta, kat di na kayat ama iwawa ka. Apay kit di ama iwawaak. Kay kayat nakakit di Nagbidot ka. No di nakakayat. Apay ngay, nga inawawil na ka, manipod ubing ta. Basta kay kayat nakangam siya. Sana pud no dayta mo na. Atap mo laang dayta. Ipatpatag na taadwa ni Mami. Anya ngay timbaga ni Daddy mo, Apok. Nagpakada ka ka din. Wan, Lola. Ngam di na kayat. Anya nga ti aramida. Bayam takasaritak ni Mamim, no anya ti kunana. Masapul asumurot kayo kumakan ni Muna, ijay balay. Panagkunak kat kay kayat ni mo na ijibalay, Lola. Ay, si Kangay, Apok. Kayat mo ka di ti sumurot ijay balay. Wan, Lola. Amangan nga min no agliday ni Mami. Wen, Apok. Talaga ang naliday ni Mami yo, gapo itinaduktalan na. Ex-girlfriend gayam ni Daddy yun ay jay ababae. Ay kayat ko ang makita tila dawan da, Lola. Impaprint pa'y ni Mamim. Tamaaramat na day jay. No anyaman ti addang nga aramiden ti amayo. Imbag na nagsabat tamanan, Mare. Amom, araramidak da ito sana nga puta dadaulik ti relasyon nyo. Gam kayat ko lang agbalbaliw ko man ni pare Dennis. Anya dayta ko na mga aramidang pare. Adaman na naala kaladawan. Agpada da pa'y matngarod nga addaan iti asawa. Kan adda kamot nga asawa na. Pimanaw ako ni Jambalay mi. Tamanipod nagdan na kami. Jack narik na ti panagayat na. Amang ano, pati ti pamilya ti karelasyon na kat madadael man. Barang saan ang madadaal ti pamilya ti karelasyon na. Ngam siyak, awan serbi ti panagdan nami. No awan mat ayat iti nagbaitan mi. Dahita ti pagmadyan ti maitulag ako nada. Mapilitan ang makiasawa, gapo iti pagayatan ti naganak. Hello. Anya ti masapol mo tay mawag ka. Nagpuskol tarupam. Asino tinapuskul ti rupa na? Kan saan nga umno ti aramid na? Anya kumati pamanaknak mo? Palubosam ti ubi nga sumurot kanyak. No di mo kayat apaikat ka iti trabaho. Anya kumati ebidensyam? Ada ebidensya? Ado aladawan amang ipakita iti kinaman ang lilipot mo. Nagdakas ka nga asawa. Inanusang tinagmadi nga ugalim. Tagayam, ada sa bali iti biyag mo. Kat, anya itati kayat mo mapasamak? Palubosam dagiti ubing nga umay kanyak. Day tala ang ti kayat ko. No di mo kayat amakadanon iti husgado daytoy. Anya? Apay, amaniribukan kasi mangpert di ti balay, Dennis. Imawag ni Jenny, Daddy. No saan ko kanu apalubusan dagiti ubing asumurot kan kuana. Paikat nak iti trabaho. Kan dumanon kanu iti husgado. Timurad ti nga. Ada ka di ebidensya na, tapayan na turad. Ado kanu tiladawan nga igna. Delikado ka nga ron, no kasta. Amo naman tiyar aramiden na. Awan ti maaramidak, Daddy. Narigat ti maawanan iti trabaho. Adamot kanu ado aladawan nga ebidensya nga igna. Awanan ti para trabaho di ti balay.
Saan ka kadi nga umay ayan ni mami? Tapno irurumandak ijay? Mas kagayat na ka ni mami. Apay asang kay bagam akay kayat nak ni mami. Kay kayat na tamat adwa. Imbag ditoy, ta sigurado akay kayat nak ni daddy. Nang runa, no syaklaangan ti agbati. Ijay ngay, adda ka akaagaw ko iti panagayat ni mami. Apay akas tati anda di ta panunot mo. Gapo nga ta? Tanakurang ka iti panagayat? Pag ko naamat, anak ko rangak iti panagayat. Ngamin, no adagora di tapusom, kawatan anak kurang ka iti panagayat. Talaga kadiasaan akayat ni Mona ti umay ditoy, anak. Day tamo ti kunana, mami. Imbag ka no ijay. Tagmay maysa, nga ipatag ni daddy. Apay nga takas ta ti kapanunutan na. Apay nga ibagbaga na, amas ipatpatag ka ngam iso. No bagbaga am iti kilo nga aramid na. Ipagarup na nakagurguram, mami. Ngam ad-adda atumanor asaan anasayaat, no saan amabagbagaan. Diyak manam mo, no apay akas jay. Kuna ni Lola, nga amangan no imala kanukan ni daddy. Iso akas jay. Kumusta nga tan ni Mona iti sidong ti amana? Saan ka di amap mapanidyayan mo? Umaymat, no dumawat iti kwartana. Ngam, madlaw ko nga adayulat ta tirik na kanya. Nalabit, asab-sabidungan ti amana ti panunot na, iso akas jay. Sapay ko ma, tadumteng ti panawan ama kaamiris nga ipatpatag kumat nga anak. Sapay ko maagayam. Kadwa na din na kaya ti pabagbagaan. Kat iso ti madi ti pagbanagan na. Dayta ti pagdanagak gayam. No may ijayan ko kat bagbagaak. Pumanaw adagos. Duha talang dito'y anak. Tanapan ni daddy iti ayan ti may sakapsat ko. Kunam nga itati ipapanaw mo. Masapul nga ipakita kadali sa kan mami. Nga uray sa anak katurpos. Kabaelak ti bumaknang. Adumuras ti panagbiag ko, daddy. Kasano ko ma? Aga brodak. Saan nagaputan na katurpos ni Lisa? Kat nasaysaya at ti masakbayan na nga miti siya. Sige. Addakan ka dayta. Barang ije abroad ti pakasarakam iti nasaya at agasat mo. Wan daddy. Ikarik. Agsubli akto anapintas ti masakbayak. Apalan nakto day ja Alisa. Di mo tumat ngamin ingad tinagadal. Tapno nakaturpos kamat kumaakas ka ni Lisa. Day jay manan Alisa ti bagayo. Masuro na ka talaga. Gapot may san a branch manager? Kanayon mo ten nga idayaw yo? Amom ka din anapanan ni Singapore ni Mona, mare. Kaano pa'y anapan, pare? Saan ko nga amo? Apay adi pa'y nagpakada kanyak. Nasao kanyak ni pare Dennis, mare. Indanon ko lang kan ka. Nakapangaya man. Awagak tuman, pare. Una, mare. Tapno saan mo ta mail-iliw ijay. Kanayunan minto ti umawag. Tapno saan analiday ijay. Ibagak mat ka ni Lisa. Takanayunan na nga awagan. Kahit kumusta kayo itan ka ni Lisa, mare? Nasaya at latamat, pare. Kurak nga rod ama ki asawan. Tapno maadda anak iti apo ko. Gam kuna naman ta makauray ka no ti asawa. Awan papanan na no di makiasawan tumatlang, mare. Napintas. Kan manager ko naman. Nataarchay ka na yun na makita ka lumabas dito asidag ti gate. Dito ayan ko. Anya nga tatinagan na.
Ikagumaak amaam mo dayta a lalaki. Itsura na tibak nang. Sana bale, tanapintasak mat. Makayawan lakit di kanyak no makita na. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta, anak ko? Ada ka matgayam dito abroad. Kaya't yung kadi nga ipawitan kayo? Isong ay mawag kayo? Sa anak adumawat iti pauit, anak. Nadamag ko ngamin nga da ka dita. Kumustaan ka? No kasano ti kasasaad mo dita? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Artapak to ni Lisa iti kasasaad ti panagbiag. Nagsayatan ngay no kasta anak ko. Sapay la kuma. Ipakitak nga oray sa anak kaadal. Bumaknangak tumat. Napatpatag ti salunat. Gam iti anyaman a kinabaknang, anak. Amok dayta, mami? Ngam ipakitak to. Anasaya at tumat ti kasasaad ko. Asino di kinasaritam? Apay analiday ka anang ibaba iti cellphone mo. Ni man mo na, nanang. Ada ni Jay Singapore. Inawagak ta mailiwak. Ngam sabali mat ti sungbat na. Ay, piman mo't nga ubing. Tipulin samot na Dennis ti malaan na iti ukalay. Kasta nga ta, nanang. Sa anak mo't anagkurang iti pamagbaga ti kunak. Idi pa'y ubing anadlaw ko. Nga agduma ti ugali da ken ni Lisa. Uray kasta, saan ka lataso mo ko, anak? Barang dumtang to ti aldaw, ama ka amiris, kat agbaliw. Naliday ka mo't itangal daw gayam. Kunak man naawanan ti parikot mo, manipod adayukan ka ni Dennis. Ni Mona gayam. Napanidya Singapore, adi pa'y nagpakada kanyak. Edi nawagak, kat maditi pa nakisauna kanyak. Saan ka di asigod akas jay na gayam? Saan ka kumaamalidayan? Takasta na nasigod. Sa bagay, ngam anak kumat ngamin. Adalatapan nakasair ko, no maditi pa nakisauna kanyak. Kasta tayon sa anaganak. Adda anak ana respeto, addamot nakurang ti respeto na. Ay, huwan nga rod gayam. Day off ko ita. Rumwarak at mapanak iti parke ang nagturungan tinataar a lalaki. Ijay ti kanayon ang makita kapag turungan na. Sino nga tamat da ito a disturbo? Imbes ang makita kumaday ti a lalaki. Sungbatak madlaangan. Hello? Sino ka kadi? Kumusta ka, Mona? Ada ka matgayam dito abroad. Huwan Malagip mo kadi dyan ako nak. Anangat nga to akpay laeng ngam itisi ka? Maragsakan na para kan ka. Kumusta ka, Nyay? Nasayat mo't lata. O sige tadakam kamakamak. Bye! Anya nga tadji ko na ni mo na akam kamakamon na. Napatig nga taonay? Apay, anak. Kaskala na ikulang. Apay nga awan ti iiliwan ni mo na kadata, mami. Ikararag ta. Adumtang to ti aldaw ang makaamiris, anak. Agdardaras ita inawagak. Ada ka no samsambutan na. Uray ide nawagak. Madlaw asaan ang magagaran ang makisarita kanyak. Sapay ko ma, tamatunoy na ti tarigagay na. Amuyo ka di? Noan niya ti tarigagayan na, mami? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagabrod ni Mona, takayat ng artapan ni Lisa. Inawagan da Jenny kan Lisa. Ngam saan na nasayaat ti panakisaw ni Mona kadakwada. Iti sabali abangir, kayat ni Mona akasin ningad tinakita na anataer alalaki. Iti matayan da Jenny kan Lisa. At da pagsarsaritaan da anaibaga ni Mona. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Mona, Lisa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agdardaras ita inawagak, mami. Anda ka no samsamboten na. Uray ide nawagak anak. Madlaw asaan a magagaran a makisarita kanyak. Sapay ko mga rod, tamatunoy na ti tartarigagayan na. Amoyo ka di? Noan niya ti tartarigagayan na, mami? Kayat na amaartapan na ka. Namin ano nga imbaga na matday ta kanyak, mami. Anya matin sumbat mo kan kwa na. Imbagak apakaragsakak no agbaligi iti biyag, mami. Ti lalaki. Isu siya magmagna iti parke. Kunwari, jak nakita. Gatdong parak. Tapno makisarita kanyak. Kunwari, ti cellphone ko ti into narak. Anay ko. Sorry, saan ko ngayon gagara? Di ka nakita. Tada nga min nag-text kanyak. Nagpintas a babae. Siyak ni Jake. Babaling ka di ang mamuan tinagan mo, miss. Ha? Siyak ni Mona. Anya ka diti trabaho diti Singapore? Ha? May sa ka negosyante. Anya matitrabaho dito eh. Kasla caregiver. Tanataangan abakat di ay aywanak. Adayo ka ni dito, iti pagserserbya mabalay. Saan mat? Asidaglang dito eh. Mabalin matapagnaan. Mapayag ka ka dito, iti parke. Mapanak nga minen, kat dita akalya, iti pagnaantilugan ko. Di tamat ti pagnak amapan ije balay apaggiganak. Kaya't mo ka dito, makilugan kanya. Idagas ka iti ibagbaga mabalay. Namayag ka ka din dito Singapore? Nabiitak pa'y mat. Sigangay. Nabayag ako dito eh. May sa apin na iti inak. Nagyan kami ije Pinas. Imay kami dito eh. Kalpasan na nakaturpo sa Kitty High School. Nabayag ka nga ro dito eh. No kasta. Pasaray mapanak mo ije Pinas no kasapulan. Sapay ko ma. Dainton malpas ti kontrata. Kat agkuyog ta. Bueno, agkalugan ta iti eroplano. Nalaka lang na ita. Itad ko ti FB account ko. Kastamat kan ka. Itad mo ti FB account mo. Sige nga, Rued. Tapno at damat gayam ko dito'y Singapore. Aha. O mga no santo langem agayam. Kasanon pare. Pag may saka ni Jibalaya, tawan mo ni Mona. Unarod pare. At ako maparaluto. Para laba kan agdalos ije balay. Mangirikat siguro tag may sa niya pare. No asino mat nga tatinangtad iti ladawan mi kan ni Jenny. Imbag ta sana ti asawa ti babaem tinangtadan da iti ladawan. Ang mga no dakdakas pa'y kumatinapasamak pare. Ha? Ada pa'y nga tamangala iti ladawan mi iti babaik? Kat itad da iti asawa na?
Di mo lang mo, pare. May mayat no sardeng yon, tapno di ka may sagmak. Ne, da kayo mati may nakitsenda, nana. Ewan balasang ko. Siya, timbaon di jene. Tamakumikom nga main. Gundawayan na ati kaawan trabaho mi, nana. Aglaba siguro, kas kadagdalos. Ewan balasang ko. Uray mo't ngamin ni Lisa. Kat di namot masangot at damot trabaho na. Mangala kayo ngaminan iti katulong nyo, nana. Kabailan mi mo't kit di nagiti trabaho. Tanarwam kami, basang. Diferensya mo't laang no da katulong, nana. At damot ng pagpasweldo ni Lisa. Nagsabat kami man kan ni Sheena agayam mo. Kat adain singasing na, Jenny. Anya ka ditin singasing na, nanang. Mangala tayo kano iti katulong. Tapno saan kayo amarigatan. Planok mat dayta. Tapno saan kayo amarigatan? Nataangan kayo ngaminan. No, maminsan kat. Adamot saan anasaya at no, ada katulong, apo. Masapul at yamam mo tayo. Wano, taga dito'y matlang tiyalaan tayo. Tapno sigurado. Wan, mami. Nasaya at launay dayta nga imbagayo. Abay nga ta ka na yun nga agsakit ti pusong ko. Manipod addaak dito'y Singapore. Gagangay nga ta daytoy, wenno. Nagbakasyon na kidya Pilipinas. Agpakita ak iti doktor. Sapay ko na ni Jake, adagasan na kinton madamdama. Taing kami kano agpasyar. Ta day off ko. Aday ta ni Jake. Nagbaligi ak anang baniit kan kuana. Di na amo nga inggagarak idi adinong para. Tapno mabaniitak. Nakasagana ka din mo na. Wen Jake, orayan ka talaga. Lumugan ka na rin, tamapantang. Papananta ka di. Intag pasyar. Kalpasan na, mapantay di kondo unit ko. Okay, sumurutak na rudkan ka. Lantanin samot ng malpas ti kontrata ni Mona iti abroad, pare. Wen, nga may di mawag. Kuna na nga extend na kanu ti panagyan na ijay. Tulungan kanu tinabayagan ijay agayim na. Boyfriend na kanun. Nakasara kan ijay ti boyfriend na, pare. Dayta mo ti kuna na, pare. Negosyante kanu ti boyfriend na. Ada siguro mabalin ti boyfriend na, pare. Dayta mo ti kuna na, pare. Barang ano na po no dayta boyfriend na. Ay, amang ano, makamanugang tangarunan, pare. Kanya pa nga, pare. At dadamot kan iti husto nga edad. Sana mabalin aparitan, no kayat dan ti makiasawa. Imbag na nasabat ka, mare. Aday padamag ko kan ka. Anya ka di dayta, pare. Impa-extend kanumot ni Mona ti panagyan na iti Singapore. At nakanupa yung boyfriend na ijay. Pilipino nga tamat laang ti kaayan ayat na. Mistison sa kano, mare. Pinay ka ninchik. Negosyante kano. Sapay ko ma, tanapod no dayta nga inchik kan kuana. Dahil tangarod mo timbagak ka ni pari tennis. Agyaman ak, taidandanon mo kanyak ti anyaman amadandamag mo. Maipapan iti anak ko. Kasla anak kumutan ta inanak ko kat nga raw. Una, pinagtir-tiritir kamot ka nita katre. Nagsakit ti pusong ko, Jake. Tunggal ag binulan kan samat nga agsakit. Saan mo't idi? Italaang mo't nga dak dito Singapore kastoy. Ada para ut-ut dita nga agas. Agtabar ka, tapno may kati ut-ut na. Jake, mapanta ko maiti doktor. Agas mo't lang titid da. Kita mo ito agas dita drawer iti asidag mo. Agtumar ka, ta importante ti papanak kita. May papanitin negosyo.
panawan nakadi dito'y kondo unit mo. Agsubliak mo lang. Tay tulod kay di balay tipos mo. Hello, Daddy. Nakaawag ka mat? Hello, anak. May mayat samot no agahawit kan. Adumatan ti mariknak ang nasakit ko. Gapo siguro, talo makaya kon. Saan kayo pa'y matalakay unay, Daddy? Oray siyak. No kumaro mat ti sakit ti pusong ko, talaga nagsakit. Napan ka din iti doktor. Ada inten ni Jake nga agas a para ut-ut. Sumayaat matiriknak no agtumarak iti kasjay. Sino adject ita? Ti boyfriend ko, Daddy. Agaw-awid ak pa yun iti kondo unit na no awan trabaho. Kaya't mo asawan. Nagdun na kayon. Huwan, Daddy. Numalpas ti kontratak, sa anak kanon nga agtrabaho. Agyanak kanon iti kondo unit na. Anak, may mayat samot no agbakasyon ka pa'y. Tamailiwakan ka. Daddy, agkuyog kaminto kano nga agawid dita. Kumarakaron sa mati kasasaan mo. Nasaysayat no agawid ka pa iji Pilipinas. Sa anak nga agawid, no saan ka akadwa? Sa anak pa yama ka pa ni Pinas, tada pa importante nga si kaswa kiti negosyo. Mabalinta mo ti agsubli, kalpasan ti sumagmamano abulan. Importante nga rin si kaswa. Okay. Ipag naman nga ro dagiti papeles ko, tao mo na ak. O sige. Ang mga no kumaro pa deta. Kat anya pa ti mapasamakan ka dito, ino anya man deta mariklik nam. Ikarima, sumurot kanto, Jake. Hello? Sino man ang daytoy? Hello, anak. Ada ka di mati ang marikriknam? Apay akas lang kakapsot ka. Nasakit ti pusong ko, mami. Dandanin ti panagawid ko dita. Sige, anak. Agawid ka. Taipan ka iti doktor. Adda kwarta ti boyfriend ko, tada mabalin na. Isunto ti makaamoy ti amin. Agawid ka nga rudan. Tapno masigod, no anyaman dayta amarikriknam. Wan, mami. Urayak lang, amalpas dagiti papeles ko. Pare, anyat mapaspasamak mon. Apay ngagpiwis ka. Maulawak. Kan kasla agpatangkan dagiti ramay ko pare. Delikadong samat daytan. Ako na kaman, taipan kay ospital. Halaman harap pare. Madia talagan. Agpatangkan matan pati saka ka. Pare. Ape ngay. Kasla di namotin mangmangag ti saok. Agpatulong ka na giti kakadwak. Tapag titinulungan mi nga irwar diti opisina. Hello, pare. Nakaawag ka mat. Intaray ko ni pare Dennis dito ospital, maray. Na-stroke ka no ko na ti doktor. Ma-stroke gayam tinatibkar a tao akas lalandok ti panagpuspuso na. Sigamat, mare. Adayalis siyang di sakit. Uray kasano ti kinangato ti may sa atao. Saan na amalis siyang ti sakit? Ado ti aramidan mi ita paperworks. Barang makaumayak. Numalpas mi. Ta importante nga min ti aramidan mi, pare. Impagamok lang. Tap nga among matinapasamak ka ni pare Dennis. Sige, pare. Apaman amalpas ko da ito aramidag. Kitaak no makaumayak dita. Bye. Intaray ka no ni pare John ni Dennis ije ospital gayam. Ha? Apang intaray na? Anya tinapasamakan ko na? Na-stroke ka no. Kita man lang ti biyag ti tawan niya. Uray kasano katangsit ti tao. Abakan latta ti sakit. Ti dakas no mabedriden. Asino ti mga sikasong? Dayta ita ti parikot. Alangan ajay babae na. Kat addaan mat iti asawa. No kumata na pudnukan ka, saan mo kumaapinanawan? Kasano pa itan? Siyak
ka di, ti mga sikaso. Hello, Mami. Ada ka di importante nga ibagayo? Mawag kayo, mat. Intaray da ka no ni Daddy yo ijo ospital. Na-stroke ka no. Kumustan, Mami? Saan ko pa nga mo? Taado pa nga minti papers nga isamsambot ko. Kaya ka di? Tama pantayo, kalpasan ti opisina, Mami? Ha? Kwa? Saan ko nga mo? Agdua-dua ti panunot ko. Agdesisyon kayo. Aginggat malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinong tungay ti kadwa na ijabalayda. Agpanunot kayon, Mami. Umawag ak tumanan, inton maramdama. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryeta yung itaalawas ang napawan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kaadda ni Mona ije abroad, kanayon ti panagsakit ti pusong na, ngem saan anapnapan iti doktor. Iti sabali a bangir, intaray ni June, ni Dennis ije ospital, tanay stroke. Impakamumat ni Jenny, kan ni Lisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapuluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agdesisyon kayo. Aginggat malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinong tungay ti kadwa na ijabalayda. Agpanunot kayon, Mami. Umawag ak tumanan inton madamdama. Numambalin la kumaajay babae na ti mapanmangkita. Saan ka ta, Shak? Saan ka di nga damat asawa dayjay, Mami? Kastamat ti kunada. Intay sarungkaran, Mami. Saan kayo matamakisinnubyan kan kuana? Sa bagay. Sige, anak. Barang malpas to isamsambot ko. Sige nga Rodan, Mami. Bye! Anya, kuna ti doktor, pare. Naliwayam sabat ngamin tinagtumari ti agas mo pare. Na-stroke kalakat nga rod. Nagrigat. Ti may sa. Aginana ka pa'y pare. Saan ka pa'y ngagpanunot? Ag-relax ka lang. Yamanak. Pare. Awanan yaman na pare. Agkumparit ang arod. Ipaka amo kani Lisa. Amunan pare. Umay to no agritira iti trabaho da. Ang mga no pati ni Jenny kat umaymat. Agkuyog na siguro. Apay matartaranta ka, Jake. Di ka makaid na. Maulawakan ka. Darasam ti pumanaw di ti kondo. Pada ka no umay a pulis ditoy. Apay nga da umay a pulis. Tiliwandak, gapoy ti negosyo. Anya tinegosyo. Darasam ti pumanaw. Tama nga no may raman ka amatili no madanon da ka ditoy. At da droga di ti kondo. Sige, inakon. Buisit day siya, Jake. Intarayan nak ditoy. Kasanon numadanon dakdag iti pulis ditoy. Ikarigatak ti pumanaw. Kapilitan ang mapanak pa balay ti employer ko. Sana bale, tagkabaw mat.
Kan awan dagiti kabagyan na. Kimuyog ka kadimot lang ka ni Lisa na pan iji ospital? Wan gayam. Bedridden je tao. Imbag no agsubli pa iti sigod. Kaadwan akakastakit sa anan. No, agpa therapy. Pumipya basit. Ngam, saan latang agsubli ti sigod? Kasanon no pagawidan ti doktor. Agmay-may sa ija balay na. Dayta no agsubli ka, ta asikasuam. Jak lakit di kayat amapukaw ko to'y trabaho gayam. Ay, idi adda kay ti sidong na, di na inaramid ti pagrebengan na ken ka. Nagungat pa'y. Ipapabasol na kanyak. Ngam isumat gayam ti adda aramid na. Isu ti adda babae na. Ikarigatak ti mapan iti airport. Mas apol asaan na kamaladaw iti flight ko. Narigatan. Oh, anay ko, nagsakit na talaga. Sapay ko nga, tamakadano nakpay dya Pilipinas. Sa anak la ko man ngim-imay ditoy. Daytoy tinaganap ko ditoy. Hello, anak. Kumusta? Nakaawag ka mat? Diyak maawagan ni Daddy. Mami, kalpasan ti sumurok nga 4 nga oras. Adaak tundi ta Pilipinas. Aglugan ako ni ti aeroplano. Sabtandak to ko, Mami. Masakit ka kadi, anak? Uwan, Mami. Diyakon kabaalan. Sige, agpakadaak tao may kasabtan. Saan ama ka umay ni Lisa tabambantayan na ni Dennis ija ospital? Na-ospital ni Daddy, Mami. Wan, anak. Na-stroke ti amayo. Na-stroke ka no ni Daddy. Apay akastoy. Agpada kami nga da sakit na. Anya nga tamat ti sakit ko. Agkabalay kami kadi ka ni Daddy. Nga agpada ang masakit. Asinon to ti mga sikaso kada kami adwa. Diyos ko. Ita lang ang masakit nga awagan ka. Ita tamarik nagtirikat. May samat na siya, Jake. Kunak no iso ti mangiyawon kanya kiti kinarigat. Ngam saan mat, taing kulbo na. Nasurok nga upatan nga oras. Manipod imbaga ni Mona ang nakalugan iti aeroplano. Iso day Jayan. Inaksabtan ti anak ko. Mona! Apay na nagkutong kan nagbastag ka anak ko. Anya ka diti sakit mo. Diyak ka mo, Mami. Marigatan na kiti sakit ti pusom ko. Nasakit ti likod ko. Agraman ti sakak. Agdiritso ta iti ospital nga ayan ti amayo. Ta ipakita ka iti doktor. Apay adi ka nagpakita iti doktor. Diyan nasi kaso, Mami. Gapot abisi ak. Ay, saan ka lakuman anap-napan ijay anak? Uwan nga ron, Mami. Day tamat ti kunkunak iti bagi. Apay agastan tinagbanagam, Mona. Narbamot ang tabagim. Ay, unay mo't lang arudan ti gasgasat mo iti napanam, apo. Ala, saan nyo pa'y nga rakupan? Taipan ko adagos iti doktor. Masapul ang mataming adagos. Sige, Mami. Kaduaan kayo ang mapan iti doktor. Sa labayan kan, kabagis. Marik na. Kan makitak ti pa nang ipatagda kanyak.
Uray sa anak ka nasaya at kadakwada. Sige kabagis, kumput ka kanyak ha. Tapno saan ka amarigatan amag na. Kasla, saan ko mayadang dagit isakak? Agtugaw ka pa'y nga rod. Tainak mangibaga iti wheelchair. Tapno saan ka amag na. Agyaman ak. Matartaranta ni Lisa. Amapan mangala iti wheelchair. Anya nga iti imbaga ti doktor asakit ni Mona, anak ko. Cervical cancer ka no, nanang. Ha? Saan tayo pa nga ibagbaga ka ni Mona? Masair lakit di tirik nana. Ada cancer ti apo ko. Ubing pa'y nga ada cancer nan. Ay, Diyos ko, kasyam ko mati apo ko. Naladawan ti amin, nanang. Stage 4 ka noon. Saan ka din amaagasan pa'y, anak? Milagro kan kararaglaangan ti remedyo, nanang. Saan kayong agdanak, mami? Aramidin tayo ti amin para kanimona. Ada pa'y remedyo. Wan anak, pag tinulungan ta nga ipaagas. Kung nati espesyalista, mabalin ka no ti immunotherapy. Kalpasan ti chemotherapy. Bareng ka no agbaligi. Urayan niya dita na pamuspusan. Aramidin ta ti amin, anak ko. Wan, mami. Adamat ornong ko agastusan tayo. Unay madlang arudan. Tanaggidan dapay ka ni Dennis ang nagsakit. Anyang harot ngay. Anusan ta ida nga ipaagas. Kumusta ti Riknam, kabagis? Si Maya at matkit di. Anya ka di ti imbaga ti doktor. Papigsaan da kapay ka no, kabagis. Imanugot ak iti imbagada a chemotherapy. Kalpasan na, immunotherapy. Tapno makasurvive ka. Saan ka di? Adakkel agatad ti kasapulan. Napatpatag ka ngam ti anyaman adakkel agatad, kabagis. Aramidon mi ka ni mami ti amin. Maimbagan ka laang. Agyaman ak unay kada kayo, Lisa. Saan na masapul nga agyaman ka? Kasta ti panangipatagmikan ka. Saan mi akayat amapukaw ka? Nakaturok ni Pari Dennis. Ibagak ko mga da dito ni Mona. Ang mga numakapandakas manan kan ko na. Ha? Si kamot gayang pare. Ayan ni Lisa. Ada ni Mona di kwarto. Ay, anya timbagakon. Ni gayam Jenny at dayjay. Anya, di ka maawatan. Lipatan mong timbagak, pare. Sabali lang amin tadi ti panunot ko kahit. Kumusta kan? Apay, kastoy. Diyak unay, makagaraw. Buong at tipan naka-stroke mo na ita, pare. Baldado ka din. Nagkasangit. Agyaman tayo kiti ti Diyos. Tagang angas ka pailang, pare. No, kastoy madlang. Uray, saan lakuman? Kumusta mat ni Daddy? Mabalin siguro ang mapan ko kitaan. Saan pa'y anak? Ang mga numabigla. Kat makapadakas kan ko na. Kaano ang mabalin ko akitaan, Mami? Ipakamu tayo pa'y nga adda ka. Sakbay ang mapan mo kitaan. Amo mati ka sa saad na. Madimat no biglaan. Ang mga nudakdakas ti mapagtang na.
Apay nga ta, anaggidan kami, mami. Nairanran nala siguro tinapasamak, anak. Sana bale, tada kami mat ni Lisa ang kabsat mo. Agyaman ako ay kada kayo, mami. Saan kan nga agyaman, anak? No da kami siguro mat ni Lisa ti agsakit. Nalabit, adi na kami matbaybayan. Saan ka di, anak? When, mami? Rimwar ni mami dito yung ospital nga ayan ko. Ngam, kas lamang manggag ko pa ang dagiti imbaga na. Sigurado lakit di. Asaan ko amaramid ti mga sikaso kan aggastos para kadakwada. Kaya't kadi asawan da ita. At talaga adda kasak at tao. Mapanan yun, nana. Mapanak man gumatang iti merienda dagiti adda iti ospital, Barok. Naggidan talakit ti na nagsakit. Ore kumaan o gagangay lang ang sakit. Kung nakpaikit din anay kanda iti leksyon tapno agbaliw da. Ang nakarobot tinapasamak kadakwada, Barok. Nairan nala siguro mo nana. Sa bagay, day tamot ti ibagbagak. Naira na laang. Ala, panawan ka nga ruden, Barok. Sige, nana. Tama panak mo ito ni opisina. Kasano da ito yan, mami? Anya ti kayat po asawan, anak. Narumwar kami ka ni daddy. Dua kami ka dilaang ijabalay. Day tatisan ko nga mo, anak ko. Saan mo ka di akayat ti umay balay ni Lolam? Agmay-may sa ka din ni daddy ijabalay, mami. No saan ko mga adda asawa ti babae na. Ibagak nga iso ti mapan mga sikaso iti amayo. No siyak. Diyak ka ba ilahan, mami? Amoy mati ka sa saad ko. Madama pa lang ti proseso ti chemotherapy. Kan ti ko na ni Lisa amay sapay at treatment ko. Mariribu ka nakmat nga rod. Gapo ka damo na ka ni Dennis. Nagsubli ka din ti panagayat mo iti asawam? Pulos ajak inayat. Gapo iti inaramid na kanyak gayam. Ngam, saan akabailan ni Mona nga si kasuan? Dayta ita ti parikot. Napan ka di pinasyar ti babae na ni Dennis. Diyak amo, no addaak dito yung opisina gayam. No apay mat ngamin. Adda lang arudan asawa da. Agbirok da pay laang iti sabali. Gaputan na kurang da iti panagbutang ka ni Apo Diyos. Di da amo, nga adda katukad adusa no madanon ti tiyempo. Anya ti aramiden ta. No makarwarda mo na kan daddy, mami. Kunak nga ijay ayan ta ti pagawidan ni Mona. Ngam ko na namat akasano ka no ti amayo. Dayta ti dakkel a saludsod, mami. Kaya tiyo kadipay nga agsubli iji balay? Napatag ti trabahok. Takakaiso na nga da sweldok. No adda aklang iti sidong ti amayo. Anya ko mati maghanap ko. Mami. Nang runa ita. Tasaanan ang makapagtrabaho. Tabedridan matan. No kumata dinak insukat. Inanusak mati amin. Uray irorumandak. Anya nga rod ita ti aramiden tayo. Uray ko ma. No saan mat akas jay ni Mona. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No di na ko mainsukat ti amayo, inanusak ti amin, uray inrurumandak. Anya nga rod ita ti aramidan tayo, mami. Oray ko ma, no saan matakas jay ni Mona? Ni mo na launay ti kakaasi. Ubing pailaang anaadaan iti kasjay aklas iti sakit. Iti mabiit, makemotherapy. Sapay kumatag balegi. Tapno ma-immunotherapy. Wan nga rod, mami. Adamot kiti nagbaliwan na, manipod inasikaso ti doktor. Saan akas idi kasangsangpet na. Para ut-ut kanula ang ngamin ti inted ti boyfriend na. Saan da nga impa-check up? Umay madamdaman ni Mona dito'y ward. Umay nakamot kitaan, daddy. Adan ni Mona. Wan, daddy. Gaputa di mo kabaulan ti sumabat iji airport. Ni mami ti simmabat. No, apay mat, naira na. Dahito'y sakit. Malas at talaga. Awan ti maaramidan tayo, tanalpasan ti amin, daddy. Imbagagayam ti doktor, amabalin yun dun ti agawid. Imbag, tas simangpat ni Mona. Tapno ada kadua ijay balay. Umayak tumot lang iji balay, daddy. Saan kayo abaybayan? Agiyam anak ko. Daddy, kumusta kayo? Apapay, kas tati bagim muna. Agpadang ada sakit ta, daddy. Imbaglakit din, tanasingput da mami kan Lisa. Ita laeng mangag ko nga ibagam nasingpet ni Lisa. Gapo, takabayatan ti kadata diti ospital. Isuda tinangas asikaso kadata, daddy. Kas takade anak. When daddy, malasak ang nag-abroad. Irubot kon dagiti iyawid tayo ijay balay anak. Isublida kan tumanan no kasapulan. Nagado nga agas ko, mami. Kanayo nakpay nga agsubli dito ay. Kasta ti ko na ti doktor. Anusan tayo nga agsubli-subli ditoy. Tapno agimbag ka, anak. Dakal tigin min awaan ti riknak. No idilig ko, idiadak pala iji Singapore, mami. Kasano, kat awan ti agas mo iji Singapore. Imbag ta nagawid ka, anak. Kimaro kat kumati sakit mo ijay. Wen nga rod, mami. Jakla kumanap-napan ijay. Agsagana ka nga rudan, tagawid tayon.
Agsagsaga na dali sa ken daddy yu ijay ward nga yan na. Agawid kay gayaman pare. Isagsaga namat ni Lisa ti gargarat ni Nosaryo diti ospital. Uwan, pare. Siya kung timang iduro ni ti wheelchair mo pare. Kalpasan na, inak mga yabi ti taksi pagluganan nyo. Iyaman na, pare. Sige pare, taiduron kong arudan ti wheelchair mo. Nagkasan ti kastuyan. Di pilid ti tugaw ko. Marigatanak at tumakdar. Tay ko nakon, agyaman tayo langan. Ta saan ka anatuluyan, na-stroke ka pare. Pangaasim, taumay kamot ije balay, mami. Umay kayo itulod ije balay da daddy, anak ko. May kan, rumwartan. Tamangan no rimwar mo tandali sa ni daddy yu ije warda. Sige, mami. Sige, magna ka, tasyak ti makaamo ka dagiti gargarit mo. Mami, noawan kayo ka ni Lisa. Jack amon no anya tinagbambanagak. Sana day tati panunutam, anak. Kaduan ka amapan agpakemo. Kan inton ma-immunotherapy ka. Mamin ano nga ta ama kemo ak, mami? Kuna ti doktor, depende no kasano ti bagim no mairugi, anak. Saan ka nung agpapada? Depende iti sitwasyon kan iti bagim. Sapay ko mga rod, taipiktibo kanyak, mami. Buyugan tayo iti kararag, anak. Awan ti imposible no pagayatan ti Diyos. Ay una yan ti balay ni Dennis. Kasla nagpanawan. Kasano? Kat pimanaw ta, mami. Kastamat ni Mona, pimanaw mat. Di awan kayo, mami. Lisa, saan ko ang matulad ti panagdaldalusyo? Ngamin, adasad salut ko. Idi nagabrod ka. Ad-addan, tawan agdalos. Pakawan da kuma. Jenny. Lipata mo ti amin, Dennis. Diyak kayatan alagi pandagiti naglabas. Apanay asakit tinakam. Nakamove una kon. Imbag. Imay kapay. Dito balay. Saan ko ang mabali na baybayan ni Mona? Kasapulan na ti anak ko. Daddy, napanan nagtrabaho da mami kan Lisa. Maamiris ko itan dagiti biddot ko. Anya ti kayat mo sawan anak. Iga po iti apal ko kan Lisa. Nakaarami na kiti saan nga umno. Ita, takastuya kon. Isudamot lagayam ti si aayat at tumulong kanyak. Wan ngarod anak. Dinakpay may pinaspasyarte babae nga nang tedak iti kwartak. Makitak ita ti kinasingpat da mami kan Lisa. Ajak nakita idi. Gaputan na ko laapan ti panunot ko. Gapo iti apal. Mami, mangalata iti mang therapy ka ni Daddy. Tapno sumaya at ipanagsauna. Kan tapno makapag na. Wan, tapno kabailan natin mapan JCR. Saan ang naka-wheelchair ka na yun? Adaam amo ti ka-opisina ak. Analaing ka no a therapist.
Wan nga agpaiso. May mayat dumapanan ijay balay. Tapno makatrabaho talata. Nilaang mo na ti isublita ijay ospital. No ischedule ti kemo na. Sapay ko matagbalik iti aramidan ta, mami. Sapay ko mga anak. Aggastos ta pa'y iti dakkel. Anya nga rod ngay. Basta lakit di ada pagbaliwan ti amin. Namin anahon anapan ti therapist ije balay da Dennis. Kan nagpakimo matan ni Mona. Adda ka di nagbaliwan dan. Makapagnamutan ni Dennis. Ngam agpilay pa'y. Kan maawatan matan ti sa una, nanang. Kat ni Mona, kumusta matan? Saan pa'y nga umipekto adagos? Ngam, nagkalbon ti buok na, nanang. Ha, nagkalbo ko na. Anya ti koneksyon na. Apay ang nagkalbaw. Kasta ti makemo, nanang. Talaga nga agurot ti buok na. Ngam agtubon tumatlaang. Ay, kunak man ano sa anin nga tubo. Sapay baba, ipaymot nga ron. Naimbak ta makapag na kayo, daddy. Uray medyo agpilay-pilay kayo. Medyo mayat pa yan ti panagsauyo. Agyaman ta, kada mamim, kan Lisa. When daddy, dumawat ako makadakwada iti pamakawan. Ngam, adabain ko. Iturturin mo, anak. May mayat mat gayam. Tinapakumbaba. Ngam tinatangsit. When nga ron, daddy, no saan aga po iti kinangato ti pride ko iti. Saan ako maan na isagmak iti dayja a Jake. Kunak nga artapak ni Liza. Ngam, nairubo ak matan. Mamati ka kadi. At ti agimula iti dakas. Kat agapit mat iti dakas. Kasta tinaramit ta, anak. When daddy, awan tinasayat a pagtungpalan, tinangato ti pride na. Salbag, anda akon iti pagbaludan. Nakapila ak kanon ang mabitay. Kasaro na ito yan. Mamakalibasak la ko ma. Oo, mabilbilang langan tal daw ko ah. Kaya't ko makasarita ni Mona. Sapay ko ma, tay pausar kanyak ti guard ti telepono. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mona. Adla ka kadin ni Tapinas? Jake, imbag man, tana ikabesam ti cellphone number ko. Sumurot ka kadimot lang dito'y Pilipinas. Adla ti pagbaludan. Nakapila ang mabitay. Mabitay? Saan ka di nga awanan ti bitay? Awan di Tapinas, ngam adda ditoy. Kaya't mo asawan. Madusa ka babaan iti bitay. Dahil tatipod no. Agbabawi ako ngam naladawan ti amin. Kasanon ti kondo unit mo, kan ti kotsem. Inala ti gobyerno ditoy. Tanagtaod ka no dahil iti illegal a negosyok. Saan mo ka di nga amu dayta apaglintagan dita? Amok, ngam gapo iti kwarta. Naaramid ko. Mamati akitan iti kunada. Ano agimula ka iti dakas. Kat agapit ka mat iti kinadakas. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Jake, daddy. Agbababawi ta nakakulong. Kat nakapila ka nun ang mabitay ijay Singapore. Nakabiro ka ako nam. Iti kaayan ayat mo ijay. Hanggang
Dakas matgayam. Wen nga ro, Daddy. Imbag ta nakapanawak iti kondo unit na. Sakbay asinerrak dagiti pulis. Danikan. Naisagmak. Kunam pagsaya atam. Ngam saan mat. Wen nga ro, Daddy. Tiamukat na saya at day Jajik. Nga managdakdakas matgaya. Kumusta ni mo na, gayam? Subay saya at matgayam. Pipiabasitan, ngam idisan pa'y anake mo. Makaginawa ak ang makakita ang nagbali o tikudil na. Nasaya at mat, tapno saan ang masayang tigastos yo. Numan pa'y saan anaan-anay ang maikat ti cancer na. Imbag labasitan, asaan nga agtutuok iti sakit. Basta, itultulo yo lata ti dumawat iti kaasi ti Diyos. Huwan nga rod gayam. Kunaklakit din ro saanan nga agbali o ti kasasaad ti anak ko. Talaga dito'y tiyandaan ti pagkitaan tayo, anana. Ay, sikabot gayam, balasang ko. Adaman damagak, nana. No, agsinubyan da Dennis kan Jenny. Umanugot kayo kadi? Ha, itapay tabakag kadla kay dad. Ay, imposible nga umanugot ni Jenny, balasang ko. Di tay laan mo, nana. Agbali mo't siguro ni Dennis. Takas dekat nga rodan tinapasamak kan kwa na. Ay, saan ko arik na tirig na da balasang ko. Adda kadakwada da ita. Kas lang amin ada posibilidad na takanayon ang amapan ni Jenny ijebalay ni Dennis, gapo ka ni Mona. Ay, da ita, ti Jack mo, balasang ko. Makapagnakamatan pare. Mabalin mo tagsubli yung opisina. Kuha pare. Idamag ko pa'y kan ni boss. No kayat nakpay Apay kumaasaan ngay. Kabaalam pa'y matagtrabaho. Umayak to report, pare. Apay, di mo kayat nga arman ni Mary Jenny, pare, ha? Masigurado ka di na kung kayat. Tapinanawan nak nga rudan. Di na pa'y napadasan tinaaram. Taintulag da kayo adi na oras. Kinagpayso na, pare. Kahiliw ko, tisigod nga asikaso na. Matlagayam, armamon tapno agyanan ni ti balayaw. Para iti pamilyayo mo't lang, pare. Adda ka din ijay kwartuda, dagiti ubing. Jenny. Jenny. Mabalin ka di nga ilutam ti barokong ko. Ha? Nasakit ngamin. Apay nasakit. Sige, ilutak. Pakawanan na kumahan, Jenny. Naamiris ko, tinagmading ay nararamid ko kan ka. Apay nga inarakop nakmatan, Dennis. No di ka man inaram idi. Bayam kuma, ngarman ka ita, Jenny. Anya ka diti sasawa mo, Dennis. Naamiris ko. Ay-ayatan kagayam, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Agbalinag anasingpat nga asawa kan ka. Ikarik itibatog ko alangit. Nakita kan nangagbiday jay, mami. Umanugot kayon, mami. Saan yun aparigatan ni Daddy? Loko kayo nga ubing. Apay pagtintinulungan, dak. Saksi dagiti anak ta, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Ipatag ka kas asawak. Uwan ko na yun. Tamayat kayon, mami. Alan mami. Naragragsak tayo, no agtitipon tayo manan diti balay.
Sige man laangan. Da kayo kit di nga ubing. Mona, Lisa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Mona, Lisa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kantoy pagayam yo, Joffer Anas Basit, insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.